Tempu ona atu Estadu promove ekonomia tasi nian, tanba husi tasi bele kria kampu servisu hodi responde ba dezempregu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e iha selebrasaun tinan 21 Komponente Navál nian, kinta-feira, loron 12 fulan Janeiru, tinan 2023, iha Komponente Navál Hera, Dili. Ita-nia tasi mós fala parte iha Triángulu Coral, Coral Triangle, ne'ebé iha kualidade be tasi di'ak hodi prezerva ahu ruin. Atu ikan no espésie sira seluk iha tasi oioin bele moris ba, no mós di'ak atu esplora ba ita setór turizmu. Nune'e tempu ona atu Estadu promove liután ekonomia tasi nian, blue economy, tanba hosi tasi ita bele kria kampu servisu barak liután ba ita-nia joven sira, hodi bele fó resposta ba dezempregu ne'ebé tinan-tinan aumenta. Haree ba tasi nu'udar dezenvolvimentu estratéjiku no kapitál maka'as, no mós iha potensiál jeoestratéjiku. Nune'e ita presiza halo jestaun tasi ho matenek, hodi fó benefísiu ba jerasaun sira tuirmai. Prezidente Repúblika José Ramos Horta afirma, Tasi Timor hola parte iha koridór ne'ebé halo koneksaun ho marítima, husi Oseanu Índiku ba Pasífiku, no hanesan rota marítima ba weter. Buat hirak ne'e ezije governu tenke kria kondisaun, liuliu ba komponente navál hodi asegura Tasi Timor. Mundu oras ne'e haree ba tasi nu'udar odamatan estratéjiku ba dezenvolvimentu no mós bele sai obstákulu ba nasaun. Ita-nia esperiénsia hatudu katak 90% hosi orsamentu Estadu ne'ebé mai hosi fundu soberanu, mai hosi tasi, maibé ita seidauk iha kapasidade atu asegura tasi, atu marka prezensa soberana iha Tasi Timor. Ita-nia tasi hola parte iha koridór ne'ebé ita halo koneksaun marítima hosi Oseanu Índiku ba Pasífiku. No hanesan rota marítima oin ba weter. Ida-ne'e ezije Estadu tenke kria kondisaun di'ak liu ba komponente navál hodi asegura tasi ho nia rikusoin. Xefe Estadu mós esplika, Timor-Leste hola parte iha Ázia Pasífiku, Indo-Pasífiku, Sudeste Aziátiku, no atu tama daudaun ba ASEAN, ne'ebé sai hanesan sentru ekonómiku ida boot no importante tebes iha mundu. Nune'e tasi iha valór boot ba ekonomia nasaun hotu-hotu. Reportajen Adaza Vieira, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.